Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan menggulung dinamo mesin obras ya, yang mesin obras, yang mana ini penggulungannya sudah saya gulung langkahnya 6, 8, 10, 12. Gulungan pelitan utamanya saya gulung sudah selesai yang bagian pertama, tinggal bagian yang kedua kita gulung ya. Ini langkahnya 6, 8, 10, 12 ini gulungannya akan semua. Nah sekarang gulungan yang ke kiri, nah ini ke kiri semua, 6, 8, 10, 12 ini. Oke, simak ya. Enam sentimeter. Nah
selesai. Kita tinggal menggulung dan potong dua, cuma 4 gulungan. Oke. Nah, ya kita terus sudah gulung ya. Langkah 10 ini langkah 12 gulungannya ke kanan biasa. Nanti setelah kanan semua 2 kali, ke kiri 2 kali. Oke.
saklar, nah, lampu, berlampu yang menyambungkan